Иахьеи уахеи ақалақь аԥсҭазаара еилашуеит, есааира иацлоит амашьынақәа рхыԥхьаӡара. Ус угәы иабоит ҳаамҭазтәи ауаҩы есқьынгьы амҩа дануп ҳәа. Аха уи иашаҵәҟьоуп, ирацәоуп шьыжьнаҵы хәлаанӡа иҟаҵатәу аусқәа. Убри аан зхатә машьына змам рзы атакси даара ихәарҭоуп. Мызкы еиҳауп Аҟәа ааигәарҭо иалагеижьҭеи иҿыцу х-хәбак зну амашьынақәа. Уи ҿыц иаарту атакси амашьынақәа роуп. Урҭ рхаҭа шҿыцугьы ртехникатә ҭагылазаашьа гәаҭаны ирыдыркылеит. Аҩныҵҟа иҭбаауп, аҭаацәеи гәыԥҩык еицу рзы иманшәалоуп. Ашот Мумџьан иоуп ас еиԥш иҟоу атакси аусуреи аиҿкаара зыӡбаз. Иара диит, дааӡеит Аҟәа, занааҭла афатә ҟаҵаҩуп. Уи бзиа иибо усуп, аха уажәазы анаплак ҿыц аҿиара анапы аиркит. Дацклаԥшуеит аклиентцәа рнага-аагара шымҩаԥысуа анаҩсгьы, урҭ рацәажәашьа, амашьына рныҟәцаҩцәа рхымҩаԥгашьа. Иҳәатәуп атакси х-хәбак аартра ишабзоурахаз 13-ҩык усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара. Урҭ рахьтә ҩыџьа атакси ааԥхьаразы аҭел ирзасуа аҭак рызҭо, аинформациа зауа, амаршрут азгәазҭо адиспетчерцәа роуп. Иааинаартыз аҽнынахыс абра сыҟоуп. Иара аԥхьа ицәгьоушәагьы избеит, инсыжьырцгьы сгәы иҭан, аха ганкахьала уанахәаԥш ицәгьоушәа убоит, аха дара арԥысцәа аус зуа, абри аус ҳундаз ҳәа иӷьаҵәыӷьаҵәуа акы ҳзаҟаҵандаз, иахьынӡарылшо иҵахаӡом, аус руеит. Атакси аофис ыҟоуп аинрал Дбар имҩаду, хәеихагылакны иҟоу аҩнаҿы, ажәакала, ақалақь агәаны. Арантә иманшәалоуп атакси иахьаԥхьаз аҭыԥ ахь аамҭа кьаҿ алагӡаны анеира. Аха ҳәара аҭахума, зегь раасҭа ишырзыманшәалоу аофис азааигәара иҟоу аҽырԥшӡарҭа асасцәеи аусзуҩцәеи. Дара ианаарҭаххо, ма аҭел иасуеит, ма хаҭала илыдҵаалауеит. Иҭацәу амашьына ыҟазар, минуҭкла рымҩа иқәлоит. Апассаџьырцәа иазгәарҭоит дара рзы атакси х-хәбак зегь рыла ишыманшәалоу, ахә зеиԥшроу уи инаваргаланы. Ашот Мумџьан иазгәеиҭоит ахә анҵара 100 мааҭк инаркны ишалаго, уи иалыршахеит абылтәы ахә агхара иабзоураны. Анаплакы аиҳабы иҳәоит атариф излауа ала илаҟәызарц хылаԥшра шеиҭо. Ҳҭыхратә гәыԥгьы атаксила маҷк ақалақь ҳналагьежьит, амашьына ҳанақәтәа аԥсҟы зкыз иҳәеит ашәарҭадаратә маҟа ҳамӷаҳҵарц, иазгәеиҭеит апассаџьыр ишәарҭадара зегьы ишрыцку. Клиенты реагируют очень положительно, потому что понимают, что это их безопасность в первую очередь, а после уже, ну, наши сотрудники уже видят, что если пристегнуты, значит, всё хорошо. Ииашаҵәҟьан амҩатә машәырқәа рҽацәыхьчаразы доусы ихы дацклаԥшроуп. Арыжәтә здызкылаз аԥсҟы имкырцазгьы, атакси анапхгара иаларгалеит амаҵзура ҷыда. Ижәны иҟоу иҭыԥан аԥсҟы кны иахьықәнаго дынижьыр алшоит атакси амашьына рныҟәцаҩ. Ус еиԥш ацхыраара зҭаху атакси ахь аҭел дасроуп. Уи ааира дазыԥшыроуп, уаҳа акагьы. Усҟан ауаҩы ихы ҭамырхакәа машәырда иахьиҭаху днаргоит. Атакси х-хәбак аҿы аус руеит аԥышәа змоу 10 шықәса иреиҵамкәа аԥсҟы зку арԥарцәа. Атакси шәаԥхьарц шәылшоит уахгьы-ҽынгьы, ианаашәҭаххалак абри аномер ала: 130 44 89. Аха аимадара А-Мобаил змоу рзы иҟалоит абри икьаҿу аномер ала: 5555. Аҭак иаарласны ишәырҭоит, амашьына ианамҭо инеиуеит. Амҩа бзиа! Асида Малеиԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.